Histoire indo-armoricaine. 1854. La licorne. Portrait. Merveilleux animaux. Serre aux ramures d'or. Vous, dragon écaillé veillant sur un trésor. Oiseau de vin, poisson dont la voix étouffée éclatait pour répondre à la voix d'une fée. Être évanoui. Chers aux bardes anciens, vous viviez dans leurs vers, renaissez dans les miens. Au féerique troupeau, je mêle la licorne, cette fille des mondes où sortie pour l'arvore, l'idiome secret que nous parlons encore. Là, sur l'Himalaya, près du Gange sans borne, celle qui sur le front à poire arme une corne, errée libre, sauvage. Hostile à l'éléphant. La trompe en vain bravait le glaive triomphant, car l'animal subtil, près de se mettre en guerre, aiguisait avec art son arme sur la pierre. Puis elle revenait sous le rameau béni, où leur ami paisible avait posé son nid, et fermant ses yeux clairs, se couchant sur la mousse, heureuse elle écoutait recouler la voix douce. Belle innocence, tu charmais, celle que le méchant n'épouvanta jamais. Ta faiblesse domptait seule la noble bête, sous la main d'un enfant elle courbait la tête. La vierge qui pleurait sous d'odieux soupçons s'écriait « Chassez-moi des temples, des maisons, sous l'arbre où leur ami gémit est mon refuge. La licorne sera mon juge, coupable de son glaive elle ouvrira mon cœur. Pure, elle me suivra comme on suit une sœur. » De la jeune Valie pareille fut l'histoire. Vierge à la peau dorée, à la prunelle noire, ses cheveux reluisaient blondis par les safrans, couleur que l'un d'envie à la terre des Francs, et sous ses lèvres de l'ivoire.